Fa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Anthu ambiri akamamva mbiri ya John Chilembwe amafuna atadziwa kumene kuli abale ake enieni. Kodi yeyu analibe ana? Ngati anali nawo zidzukulu zake zili kuti? Mwachidule John Chilembwe anabwera kuchokera ku America mchaka cha 1900. Pamene amafika anabwera ndi zake Mr. Landon Chick. Ameneyu anali Black American amene anali m'busa. Atafika kunyasandi kuno anayambisa chalichi ndikumayendesera limodzi mboma la Chiladzulo. Patapita nthawi Landon Chick anadyera maso mpaka kukwatira mtsikana wina wotchedwa Lakelo Chilembwe. Mtsikana ameneyu anali mwana wa James, brother weniweni wa John Chilembwe. Pofika 1906 awiri anatengana ndikumakhala ku America ngati banja. Kumeneko anakhazikika ndikubereka ana. Anawo anawapasa zidzukulu ngakhalenso zidzukulu tudzi. Pamene ndikunena pano ku America kuli azimayi awiri odziwika bwino, Margaret Durham komanso Eloise Lobson. Onsewa ndi zidzukulu za Lakelo Chilembwe, mwana wa James yemwenso anali big brother wa m'busa John Chilembwe. Ambiri mukhoza madabwa kunena kuti kodi ubale wa James ndi John unali otani? Amene watu anali munthu ndi mphwake, munthu ndi ng'ono wake. Wamkulu anali James, wang'ono anali John, amayi amodzi. Tikukumbukira mu 1915 panali kagulu ka anthu kamene kanapita ku Mandela Shop mu mzinda wa Blantyre kuti akabe mfuti. Amene ankatsogolera mission imeneyi anali James Chilembwe, komano sizinamuthere bwino. Atsamunda anamugwira ndi kumupha. Lakelo amene anapita ku America analinso ndi mulungu wake wotchedwa Morris. Pamene m'busa John Chilembwe ankasakidwa ndi atsamunda, anatengana ndi nyamata ameneyu ndi kumathawa. Kuthawa kwake ankathawira mtunda wakumwanje. Koma mwatsoka asilikali anawombera ndi kuwaphosa pamodzi pa mtsinje wa Migowi. Dziwani kuti John Chilembwe anasiyana 4. Panali Emma wamkazi, anamwalira ali mtsikana. Ameneyu sanasiye mwana aliyense. Panalinso Sylvia, anakwatiwa ndithu ndikupeza banja lake mpaka anabereka ana. Mwana wake odziwika bwino wa Sylvia amatchedwa kuti Grace Chapunga. Zaka za mbuyomu analipo mpaka timamona akulankhula mawayilesi. Koma ndikunena pano anamwalira, ngakhale ana ake samamvekera kuti ali kutiko. Grace Chapunga ndi mmodzi yekhayo amene anali chidzukulu chenicheni chodziwika bwino cha m'busa John Chilembwe. Nanga siyeyu anali mwana wa Sylvia. Sylvia ndi mwana wa John Chilembwe, magazi enieni. Ndiye tikhozaona kuti Grace Chapunga ndi chidzukulu chenicheni chodziwika bwino cha John Chilembwe. Koma mmene ndakuzani kale kunena kuti m'busa ameneyu anayenda ana 4: Emma, Sylvia, Donald komanso Junior. Atamwalira amayi awo Aida mu 1922, Donald ndi Junior ankaledwa ndi Dr. Alexander Heatherwick, mtsamunda wa pa Blantyre Mission. Mu 1931 Donald anangosowa osaonekanso. Anthu anayesera kumusakasaka koma sanapezeke. Ena amakhulupirira kuti Donald anapita ku America kukakhala ndi abale ake, komabe zimezi zilibe umboni. Nkhani yayikulu ndiyonena kuti nyamata ameneyu anasowa mchaka cha 1931. Kumene anapita, kumene anafera, ngakhalenso kumene anayikidwa sikumadziwika mpaka lero. Panalinso mwana wina John Chilembwe Junior. Ameneyu ambiri anamuona ndi maso. Mu nthawi ya MCP
analipo ndithu, ankapanga maganyu, kugona ndi njala, komanso banja lake linkakulukutika ndi umphawi. Junior anamwalira pa 3 February 1970 pa chipatala cha Queen Elizabeth ku Blantyre. Maliro ake sanalemekezedwe ndi boma ndipo anayikidwa ngati galu. Zimenezi ndinafotokoza kale kunena kuti John Chilembwe Junior atamwalira pa 3 February 1970 IMCP sanabadire, anayikidwa ngati galu ndithu, kuyikidwa m'bokosi lokhoma ndi matabwa. Dziwani kuti Kamuzu anali wansanje, ankadana kwambiri ndi anthu otchuka. Kungoyambira abale ake a Henry Chipembere, Augustine Bwanausi, Otto Chirwa, Kanyama Chiumi, komanso abale ake a John Chilembwe, onsewa samalonda kugwira ntchito m'boma. Akangowadziwa kuti akugwira ntchito m'boma, amawachotsa, walanda chilichonse ndi kuwasiya pa umphawi. Tikukumbukira Albert Muwalo ataphedwa, abale ake onse anachotsedwa ntchito m'boma, ena analandidwa malo, mabuku aku banki, azichimwene ake anamangidwa detention without trial, komanso ana ake anamangidwa bani kuti asadzaphunzirenso sukulu zonse za ku Malawi kuno. Zimene zitu sikuti zimachitika kunja, zimachitika Malawi momwe mu nthawi ya Kamuzu. Albert Muwalo, Focus Gwede atamangidwa, abale awo onse anachotsedwa ntchito m'boma, analandidwa malo, mafamu, mabuku aku banki, katundu, komanso ana awo anapasidwa bani kunena kuti ana amenewa a Focus Gwede komanso Albert Muwalo asadzapite ku sukulu ina iliyonse kuyambira primary, secondary mpaka ku university, azifa ngati kuli ku Malawi kuno. Uyunso John Chilembwe Junior, Kamuzu atadziwa kuti anali mwana weniweni wa Chilembwe, anaonesesa kuti asapeze chuma, Amalawi asamudziwe, mpaka anamwalira mu umphawi mchaka cha 1970. Anthu ambiri amakhala odabwa kunena kuti ndi chifukwa chani mbiri ya John Chilembwe ili yopindika sinafufuzidwe bwinobwino. Kodi zinakhala choncho chifukwa chani? Yankho lake mukafufuza bwinobwino ndilosavuta. Boma la MCP linalibe chidwi choti lifufuze kumene kuli achibale enieni ambusa ameneyo. Sikuti samadziwa kumene ali, amadziwa ndithu, koma amachita mwadala ngati njira imodzi yofuna kufufuta mbiri ya John Chilembwe. Akuluakulu, mu nthawi ya ulamuliro wa Kamuzu, iniyo kungotchula dzina la Henry Chipembere, Augustine Bwanausi, Otto Chirwa kapena John Chilembwe, apolisi amakumangani unyolo kukakutsekerani ku ndende, detention without trial, komanso mukachita chibwana amakuponyani kung'ona kapena kukunyongani. Kodi Albert Muwalo anamunyonga chifukwa chani? China mwa zifukwa zimene anamunyongira Albert Muwalo, anapezeka ndi chikutiro cha buku la Animal Farm, komanso anapezeka ndi zithunzi za Henry Chipembere. Basi mlandu unakwanatu, anamutenga ndikukamunyonga ku Zomba. Pamene ndikufotokoza zimenezi, ena akumadzifunsa kunena kuti kodi ku Malawi kuno kulibe kwa abale ake enieni a John Chilembwe? Mbumba enieni ya Chilembwe inathawira ku Zomba mchaka cha 1915. Mukapita kwa T.H. Kowi kuli midzi iwiri, Chikapa komanso Mperule village. Ambiri mwa anthu amene amapezeka kumeneko ndi mbumba enieni ya John Chilembwe. Kodi anthu amenewa anapezeka bwanji ku Zomba? 1915 John Chilembwe atawukira Tsamunda ndi kudula mutu wa Jarvis Livingstone. Anthu ambiri anathawira madera akutali, ena ku Mulanje, ena ku Tcholo, ena ku Zomba. Izizi zimachitika chifukwa chonena kuti Atsamunda anapita ku chilazizo kumeneko ku PIM ndi kumasaka anthu onse amene anali partner ndi John Chilembwe. Ndi ambiri mudzi wonse, pafupifupi mudzi wonse anathawa kuopa kuphedwa komanso kumangidwa ndi Atsamunda. Zimenezi ndi zimenenso zinachititsa kuti abale ambiri a Chilembwe athawire ku dera limeneli la Zomba. Ku chilazulo kwa T.M. Pama kula Group Village ku Mitete, amene ajaso ndi mbumba ya mbusa ameneyo. Ku Ndilande kuli Mr. Wilson Kudemera azaka 58,
amagwira ntchito ngati porter ku Blantyre City. Mayi ake amkulu ameneyo anali Esnat, mulongo wake wa John Chilembwe. Komanso abambo ake anali Cook wa Chilembwe, Mr. Isaac Chambo. Mbumba ina ya mbusayo imapezeka ku PIM kumweko. Komabe amalawi ambiri chimene amafuna ndi kudziwa zidzukulu zenizeni za mbusa ameneyo. Kodi ana Grace Chapunga ali kuti? Nanga ana John Chilembwe Jr. alipo? Kodi Donald amene anasowa 1931 anapitadi ku America? Aboma akuyenera kumafufuza zinthu ngati zimenezi, osati kusintha mayina azipatala. Ndi zinthu zopanda ntchito kumasintha mayina a zinthu, chifukwa chipatala cha Phalombe anamanga sichakwera. Akuluakulu, sizingatheke kuti boma lilipoli lisinthe history. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.